الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Соруу бар, соруу бар эсе, соруу джууаб этейик. Поклоннга баргъан сагъатда, къуру джашауда поклоннга барыб тургъан адамла барлыкъла поклоннга. Лицемерле да поклоннга бара эдиле да, ала бараллыкъмыла поклоннга? Лицемерлени чотлары, Аллаху Тагъала Къуранда айтханлай, «إن المنافقين لفي الدرك الأسفل من النار», дейди да, мунафикъле, дейди, джаханимни энг тюбюнде боллукъла деб алай айтады. Даже гяуурладан да энгишге боллукъла, Аллах сакъласын. Ол себебден лицемер ол кимди? Ол тышы бла ийнаныб, ичинден ийнанмагъан, анга айтылынады. Ол себебден Аллах сакъласын. Скрытый кафир. Хо, ичинден ийнанмагъан да. Ичинден, тышындан ийнаннганча кёргюзтеди, ичи ийнанмайды. Башха соруу? Мутмарун кафир. Салам алейкум. Сорайым. Ораза тутханны, сёз ючюн, 10 джыл тутханны, 20 джыл тутханны, 30 джыл тутханны къаллай даражалары бар? Шуну айталлыкъмысыз? Мен эшитгеним. Кёб тутхандан бар эди, мен аны эсиме тюшюб зат айталлыкъ тюлме. Мен да эшитгенем. Хо, кёб. 20 бар эсе, ол 20 джыл тутхан. Хо, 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 аны бусагъатда эсгериб айталлыкъ тюлме, эсимде джокъду. Неме, Аллах кеси, тутулгъанны Аллах кеси къабыл этсин. Ораза тутхан, Аллах Тагъала хадис къудсийде айтады, хар иши адам баласыны аныкъыды, дейди. Бир сууаб этсе, 10-гъа дери, 10-дан 70-ге дери, 70-ден 700-ге дери. «إلا الصوم», джангыз ораза, дейди, «صوم لي وأنا أجزي به», дейди. Ол меникиди, дейди. Мен береме аны сууабын, дейди. Айтыргъа, ёнчелмегенлей, алай берликме, дейди Аллах Тагъала оразаны сууабын. Адамны немеси, тёлеую болса оразадан, ораза бошалгъандан сора сууаб болса, биринчи тёлеую этсин, огъесе сууаб? Ол 6 кюнню ичинде тёлеулерин этсе, 6 кюн сууаб тутханча саналлыкъды, Аллах айтса. Ол 6 кюн Шаууал барды да. Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтады, ким, дейди, Рамазан айын тутуб, ызындан да Шаууалдан 6 кюнню тутса, дейди, ол джыл ораза тутханча алай боллукъду деген Пайгъамбар алейхиссалату уассалам. Ол себебден ол алтысы тёлеулери болмаса, сюннетлерин тутса, тёлеую болгъан сагъатында тёлеулерин этиб къойса да, ол кюнледе, Аллах айтса, ол 6 кюннге саналгъан этеди. 6 кюн тёлеуге да, немеге да киреди. Хо. 3 кюн тёлеу бар эсе, 3 кюн тёлеу этиб, 3 кюн да сюннетлерин этсе, ол джарарыкъды, Аллах айтса. Къан берирге боламы? Оразада? Боллукъду. Андай амалсыз эсе боллукъду. Сёз ючюн, оразада хиджама этген болады, сёз ючюн. Бир къауумла хиджама этерге оразада игиди дейле. Пайгъамбар алейхиссалату уассаламны сюннетинде, фикъхда айтылгъанда, оразада бир къауумла даже хиджама этселе, оразалары бузулгъан этеди деб алай айтханла. Нек десенг, къарыуун алдырады кеси-кесин. Ол себебден оразаны заманында хиджама этмеген игиди. Хиджама этгенден эсе. Оразаны тышында, оразадан сора хиджама этилинсе, ол сагъатда игиди, Аллах айтса. Болдуму? Кесинг бир зат ачыкъла. Не? Да, Аллах кеси къабыл этсин. Да, Аллахха шукур. Былай, ингир сайын бу Къуран окъуб, Къуранны окъууундан зауукъланабыз. Аллах Тагъала кеси дунияда зауукъланнганча, ахыратда да кесини рахматы бла зауукъландырсын. Бу айда не къадар Къуранны кёбюрек окъугъуз, Пайгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлайына, «الشتاء ربيع المسلم» деб алай айтады. Къыш, дейди, муслиман адамны джазыды деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Къыш муслиман адамны, Аллахха ийнаннганны джазыды, дейди. Неди аны магъанасы? Къыш кечеле узун болгъан себебли, аны къуллукъ бла, Къуран окъугъан бла, тилекле бла джашнатсанг, ол сени джазынг болады. Джазгъа адам былай къууанады да, джаз келсе, джюреги шошуп болады. Джаз бек сюеди адам. Сора Пайгъамбар алейхиссалату уассалам былай айтады. Къыш, дейди, муъмин адамны джазыды дегенди. Ол къыш кечеле узун болгъан себебли, кечени къуру джукъугъа къоюп олтурмайын, кюндюз окъургъа къолундан келмей эсе да, кечесинде Аллах Тааланы китабын окъургъа кюреширге керекди. Артыкъсыз да окъуй билмеген адамла бар эселе, бу сыйлы айда окъургъа юренигиз. Кесек кёп зат, 3-4 кюнню ичинде адам окъуп кетип къалады. Кюрешсе, Аллах айтса. Кеси да Аллах бергенча аллыгъызда терен хапары болгъан адам барды. Ол себепден анга заманыгъызны ашырмайын, бу сыйлы айда, Къуран тюшген айда, файгъамбарлыкъла тюшген эмда сыйлы китапла тюшген ай ол ораза айды. Кетген жумада айтхан эдик да, китапла барысы да ораза айда тюшгенле. Ол себепден Къуран ол айда тюшгенди, ол ай Къуранны айыды. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Жибрил алейхиссалату уассалам Файгъамбар алейхиссаламгъа ораза сайын келип, Къуранны аллындан артына дери окъутуп тургъанды. Жангыдан окъутуп, къайтартып ала экен. Жангыз, дейди, аушур жылында, саллаллаху алейхи ва саллам, эки кере окъутханды деген, саллаллаху алейхи ва салламгъа. Къуранны эки кере окъутуп, эки кере окъутхан бла къалмайын, уже сураланы да бегитген экен. Къайсы сура къайсы сураны ызындан барлыкъды, къайсы аят къайсы сурагъа киреди, аланы бегитген этгенди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Мен, — дейди, — бу затны жоралагъаным, — дейди, — ажалым жууукълашханына кёреме», — дейди. Жибрил алейхиссалату уассалам эки кере Къуранны окъутханы, ажалым жууукълашханын кёреме деп, алай айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам. Ол себепден Къуран бла, адам Къураннга байламлы болса, аллай бир Аллах Таалагъа байланнган этеди. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханлай: «خيركم من تعلم القرآن وعلمه». Эм ашхыгъыз, дейди, ичигизде ким Къуранны юренип, юретсе. Андан ашхы адам жокъду дунияда, жамагъат. Эм ашхы ким Къуранны юренип, сора башха юрете эсе, эм ашхыла алала. Ол себепден Аллах Таала ашхыладан этсин барыбызны да. Бу аятдан не къадар кёбюрек Аллах Тааланы китабын окъугъанладан этсин. Окъуй билмегенле да окъургъа юренип, китапха, Аллах Тааланы китабына жюреклери байланып, ол халда жашап кетеген насыпны Аллах кеси берсин. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.